Evet, hayırlı akşamlar değerli takipçilerim. Bugün portakallı kek yapıyoruz. Portakallarımızı blenderdan geçirdikten sonra 2 tane yumurta, bir bardak yağ, bir bardak toz şeker, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Alabildiği kadar un ekliyoruz. Unumuzu da güzelce karıştırıyoruz. Kıvama geldikten sonra yağladığımız tepsimize döküyoruz. Ondan sonra 180 derecedeki fırına atıp güzelce pişiriyoruz. Daha önce hazırladığım portakallı sosumu üzerine döküyorum ve gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Hayırlı akşamlar.